اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabag Kesra kan, insyaallah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi resota maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Makanya saya sebenarnya tadi takutnya tidak dapat. Jadi, saya kaget tadi, mudah-mudahan bisa dapat, karena saya masih dari Jambi. Langsung singgah di sini, mudah-mudahan. Ibu-ibu bisa ke sini, Bu. Bisa ke sebelah sini, Bu. Sini. Sebelah sini, bisa. Iya, yang sebelah kiri. Iya. Sebentar, Bu. Iya, Bu-ibu bisa. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappaka tamo na ipoda memang na kada bicara Ogi ki, Ustaz. Alhamdulillah. Jadi, sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okko ilalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad, yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pakei asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manenni. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiranna. Nomoro siddi Nabi Isa, Natal. Nomoro dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungngi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe laipasipulungngi, Nabi Musa tongengngi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto, laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memettopa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta ka laba memettoni. Tapi iya Nabi Isa ka depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Paonronna tu Nabi Isa okki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru, apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indo'na Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onroanna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengngi anak okko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iyako meloku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae. Aja nakalette-lette, pura sokki olona lamarie, lo sokko banrena gulukase, lo sokko saddena saprimbe'na, lo sokko, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iyako makkedai maulid. Iyako makkedai maulud, berarti taunna. Orangnya yang dihadirkan. Jadi, ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iyako wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iyako taunna makkedai maulud. Makanya ogie de tu nengka nakkeda mammaulid, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iyako engka makkeda maulid itu bid'ah, keliru. Karena maulid itu takdir, tennia bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takdir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna, tapi iyako ipakei maggere saping karoba, sunnai. Tapi iyako ipakei mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Iyako ipakei minum air zamzam sunnah, tapi iyako ipakei minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipakkeguna aga ipigau? Massidekka, mangkalinga baca Korang, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi bura'ne monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, engka dua tellu matu paddisseng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temmawari. Iyatu embere agae ko mai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng iya salamakeng lino akhirat. Iya ko meloki salama, ka yasengnge je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iya ko meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncina dua. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya ko syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna Nabitta, tabbage dua to syafaatna Nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iya ko syafaat khusus, de natama naraka niyawai. Ijempu tama suruga, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iya ko syafaat umum, okkopi naraka, nappa Nabitta mallau lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasaki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makko lebba tu Nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa Nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Ya, syafaatna tu Nabitta, okko tau medosae, tania tau makanja'e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pa okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niyewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iya ko syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lainna Korangnge tu. Iya ko Korangnge de metto napatamai te ko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokkoki buru'e, iya ko meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Deni calla ta iyatu ko napala'mu iyatu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jaji engka dua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingngi tarutingkangi setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iya ko Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iya ko surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iya ko makkeda to panritae, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tu barakka'na. Jadi, dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, pattola bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman. Kato tuli mappangewa siba lakkainna jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Makkeda malampe ladde, Ustaz, de ulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akkatellu atau akkapitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tette tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mu iyaro to? Hah? Tapala'mu, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibacai akkatellu atau akkapitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iyako mangaribi tu najami gangka subuh, iyako subui najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iyatu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi okkoro tabaca. Engka to tau panrita massurongengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iyako masussai pappenedding, ibacani iyaro. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, ko weddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, tapi iyaro dua tapake. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi, iyako meloki pakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, imma iya memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua, ya aja nasidin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja to sombong. Mapalaki Korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan, masaki massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe'e Puang Allah Ta'ala. Iyako naleggai teppe'e Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkeda sugi memang, tidak. Tidak mungkin sogiki ko de'ga jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenri, de namungkin pole ku idi, apa tennia idi pabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalote mabbalanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan. Eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi, de nawedding sombong tauwe. Aja takkeda macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami tahu tu paddoangenna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalo, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalo, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo sala. Paddua tu jama-jama makanya sakka kedo siba kedo sala siba sala kedo. Iya, de napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo sala. Yasengnge sala kedo tuli maccukke, magala makkepi, magala maccet, ya biasa sala kedo. Iya ko kedo sala, iya se'na na iyaro. Iya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi. Pada mui ko makkeda mangoa siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, Iyanatu lolo taccedde, pala'na lette taccedde, nangakkui agaganna te taccedde, makkotu, iyatu yaseng macecce. Tapi iyako langsung nangaui agaganna te, iyatu yaseng mangoang. Iya. Maperri sibawa kasiasi de' to tu napada. Iyako makkedai tau maperri, berarti iyatu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iyako makkedai kasiasi, de' memeng to gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri, engka motoro'na meloi mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya maneng tu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri ulunna Pak Desa, sibawa Pak Camat. Iya, iyako millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangakui tau miskin. Malasa ulu memang malaika e tataro. Iya, gitu. Iya kan? Ya, de' namai cappu iyatu, apa tau perri iyatu ja cappu. Saba' de' mettona, bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ero tau kasiasi, tapi toli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iyatu. De' tona parellu ibantu tau makketu, Pak. De', apa pappeneddinna ni memi suro millau dong iyatu. Iya. Iyako tau kasiasi melo memettui manre na de' gaga. Biasa tau makketu de' memang illau, matana. Iya. Makanya penting juga memang ini sampaikan. Itu waramparatta engka hakna tau. Aja na ini mana manre. Sekkae baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu abala. Iyana sekka makanja, passidekka makanja, mabela bala. Iya. Iyana makanja mo iyatu. Kan makkoi, Bang? Api, de' nakkanre api ko makanjai sekkae, na iyatu api roppomi natunu, na iyako mapaccingi, de' nanrei. Kan makkiro, wasa makkeda passui sekkana namapaccing, berarti leggai, de'mi nakkeda te, leggai roppona waramparammu namapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iyatu ileggai mapaccing, de' name nanre api, Pak. Iyami ko megai roppona tu nanrei api. Iya, jadi no paccing mo waramparangnge salama. Itu bakkuncinna. Itai gare Nabi Ibrahim. Iya, ipalennakang anre ko bainena, de' nanre anre ko de'ga tau kasiasi nasibawang. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De' nanre gaga ko de' nabereki jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Laiyappengi tamo ko apie, 40 essona 40 wennina de' nanre api. Na iyatu api sipa'nami mattunu. Iyako de' gaga iyaro weddingnge natunu, na de' nanre. Namolle te api ko coppo bolata de' to nakkanre ko de' metto garoppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari to lokko tu. Kan makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dengan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natolak abalae. Iya, natolak. De' nakkeda Nabitta napateddeng, makkedani natolak. Iya, iyako menghapus bala berarti teddeng. Iyako manolak, napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engkami agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iyako mabessaki tu, wekka waramparang. Makko tita sappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De' tu gaga. Nappa nia tu tau sekke, de' ga tau poji, pa namo tau sekke cecca toi. Iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke patianu padahal liwa pi alena. Iya. Jadi, iyako mabessai tauwe, Pak, de' gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggumi mabbage-bage, tappa iangga tau kanja. Makkitu. Iyatu ampai mega caleg de' na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu lima ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka doanna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka doanna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang, eh Puang, talengngi kesempatan millau doang tau pattarimai passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimaemi passidekka. Magai? Mitau'i Nabitta narekko riya'i tau massidekka. Nassabari de' nitarima doanna. Sehingga nabale'i tau mattarimae Puang mellau doang. Nasaba de'gaga tau mattarima passidekka riya'. De'gaga. Satu. Yang kedua, nabale'si Nabitta, "E Puang, talettui pahala, ke, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan ummatku." Jadi, yako engka tau massidekka riya', namillau doang tau mattarimai, na de' nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette' iyatu tau massidekka lolongeng appalang. Appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba de'gaga tau yaleng passidekka de' namario. Taleni gare' lipa tau tania micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada, "Engka muale, banni ji kala mumillau," itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo de'gaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, de'gaga appalanna pole okkoro, karena riya', tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umat. Epai makkeda ko tamaki neraka, macilaka tongengngi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya. Apalagi kan Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai? Tabbagi dua. Iyaro wajib e lari lokki pammasewe. Iyaro sunnah e lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami, nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yalengnge ka degaga. Iya nakkedana parenta Puang Allah Ta'ala, de nakkeda parentana Nabi Musa, iya de. Memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iyako Nabitta tidak, engka dillau, alengnga kuasana Nabi Daud, alengnga kuasana Nabi Adam, alengnga kuasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engka di puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, saumin ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungngesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu. Wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasai tellungngesso. Hari pertama sepertiga badannya putih, hari kedua 2/3 badannya putih, hari ketiga puasa seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujur." Iyatona tu nala tae puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suroi mappuasa ngero. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua, juga kalau mau awet muda, appuasangngi esso jajiangetta. Pada Nabitta, nappuasa hari Senin. Nabitta kan mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisiki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin, hari kelahiran Nabi. Iya ko yappuasangi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangi esso jajiangeng supaya de nakennaki lasa. Makkedai gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Jadi tasappanya esso aga tajaji. Makanya Nabitta katellung itu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining mujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai. Cuma kebetulan mi Senin najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jaji eccuri Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa lala supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, ajaga tataroangengngi ummakku. Taroni rasai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancajiwi pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya iya ko engka imang ipamada tellungesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Iya ko engka paboto cedde cinampa mi mada na mate aja takkeda salamai paboto e. Mage, laiwala memanni decenna, imonri pi diganrusu. Iya, aja to salah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu. Pa engka tu tau iyale memanni okko lino makkeda de, wala memanni. Katu decenna. Okko pe suri monri matu diganrusu. Iya, engka to tu tau paccingi memanni okko lino, iya matu okko suri monri, salama. Iya. Makitu, jaji aja takkeda magi, jadi ustaz e nammadang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi laleng kubur, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah, asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Jumani pigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangngi kuburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Biasa mo tajama? Ha? De benengka? Cicemmi siminggu, iyami ko wenni Juma. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Sholat rawatib mo, tapi iniakangngi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro, ipaponcoki. Yakko ciaki lalo engka. Ciaki gallo koro. Makkedai Nabitta, hadis ini. Ada orang baru berjalan ke padang mahsyar, nappai laigiri teloko mahsyar, engka memanni malaika'e jemput, de dibawa loko timbangan, dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai mallala loko padang mahsyar, naijemput okko malaikat. Ada. Niga iyaro? Tau massidekka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Coba, tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ko pondokna gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok de banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engkaga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engkaga tau okko tau matoanna kasi de namampu passikolai anak. Yako makkedai engka, tapodangi gurunna, aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntuka taunna, tapi aja to mupodangngi iyaro nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya, ndak usah tahu namanya, aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja tite taunna. Aja to tissengi asenna. Iyanaro yaseng tau massidekkae de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyako engka tau makkoro batena massidekka naseng Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, laijemput nyokko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingngi, pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoti, laiparessa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko salasaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala, iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro, makkeda iya tu lasammu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakaat, okko sujud paccappurengngi tillau memenni. Eh Puang, engka passidekka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidekkakue, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punna iya tu, Pak. Iya ko iya tu tappa nama 100, karena Allah 500 sai tallawa maneng. Mareji mopa. Iya ko meloki degaga lawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jadi iya naele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lao timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tommi de nakita. Tapi iya itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hebo, upasakko, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iya tu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpu engngi Nabitta. Tuli iyamiro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iya tu, dega tau salama ke tu. Sibawa itu, nappani bawa paham makalele iya tu. Salah-salahnya tu iya pidi makan aliran sesat iya tu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta, tuli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tau natimpureng tomatoae. Tapi tuli iya toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iya tu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng ada tau buta, de to nissengi makkeda iya Muhammad. Jadi de napanre. Tapi mate Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tenniana iya tau timpuengnga asosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tennia iya maderri panreka, panreka makkokkoe." Naseng, "Tennia memeng. Apa iyaro tau panrekko, mate." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana uwa muissengngi makkeda tennia?" Naseng iyaro tuli timpuengnga makanja batena. Iyako natimpuka ko Puang mappianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nakasi musoro. Depa wamma nakasi mualengnga tau matoa. De nanulle manre na makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engka simujujukang iyanaro nakai tenniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpuengnga sosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Entah ini. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suami. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status, Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena mau. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, dikene tuo mopi dia tau wettunna engka Nabitta sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu. Tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah itu cuma salawat. Nomoro siddi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicengmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase pa, genne ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaika'e? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaika'e millauwi lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosa. Jadi iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaika'e lokko idi. Kega talebbireng? Idi ga istighfar atau malaika? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaika e millau addampengengngi riolona Puang Allah Ta'ala, fastaghfarlah. Itu kunci. Makanya, iyatu salawa'e, pammase, illau addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaika bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah, dan Nabi menyimpan itu. Okkopi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang, ummakku iye, engkai salawa'na, maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaika'e permohonan ampun, yang ketiga dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikiri wedding tabaca lengnge, salawat bawang. Aja na tapasiga pokokna iya maneng ro taganrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu de'to nabettu sarape. Iyako kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape. Maderri ka nenna-nenna salah. Iyako salawa namo tabaca matteru de nabettu sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, Ya Latifu, Ya Jabbaru, Ya Qahhar, ibaca ka 71 sebbu, maderri jangeng tauwe iyatu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka degagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko matitu sikkiri'e, iyana degaga batasanna, bahaya totu, iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iyako salawa, namo tabaca siaga eganna, degaga pengaruhna. Degaga pengaruhna. Nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengngi syafaat. Jadi ini mani, tapegai ini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko haddesa Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril, aga asenna? Salawat Ibrahimiyah asenna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkeda banni Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkeda banni sallallahu ala Muhammad. Yasenni salawat Jibril. Apa de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta disalawaki. Malaika e mi massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iya ko fi'il mudhari, Allahumma shalli, jaji mani Nabitta, nappa isalawaki iyaro. Iya ko sallallahu ala Muhammad, de'pa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika. Niaseng salawat Jibril. Iyatona tu nabaca Nabi Adam ri lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko engka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, engka tau makkibua bola nacia jaji, engka makkibua masigi nacia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de name jaji, suroi baca iya salawat, akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subuh, 200 ko loroi, 200 ko assara, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, passaribu. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangun bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa boleh dega usahata. Masalah tu iya tu, akkibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu, insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat ini. Iya. Iya nengka gaga-gaga tanah cia tarala bacangi, tapi wenni Jumapi dipake millau doang. Jadi wenni Sattu, wenni Ahad, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, de to millau doang. Ibaca bammi sisebbu. Wenni Jumapi nappa to millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Nengka gaga me balu na cia laku, iyaro tapakeang janda cia tarala, iya to dipakeang. Itu gaga janda ko cia tarala. Itu gaga, Bu? Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pamake ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena, sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pakeni skincare, pakeni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno, iga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde na dikasih aroani. Oh, iya, sipolo. Itu mana tu makkunrai, monri katoni ro yaseng. Tajagai. Pak, eganna lakkai iya makko pendudukan laki-laki perempuan satu banding tujuh. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan ikare. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino, narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja na to mabela mala dasar manu'e na bawang. Ko lima manu. Betul. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagaini. Aja lalo talampai. Pak, itu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, makkokkoe namo lakkai ninna tau. Jagai, make ke pangalakkai itu makkokkoe. Iya. Apalagi dia itu anak dara aja mau tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli mattito e goyang-goyang, oh, bahaya ladde tu. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pingin dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru baginna lakkainna, najaji wae pella. Pangka to tu makkunrai ketamunna, tuli makkuani lakkainna. De to pada pahang tuli monro ni ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggilu, caggilu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Makanya, iya, gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai, yo kido cilinna. Makanya tu makkunrai na jago mota ya mabbote, namo de na magaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bua, tajagai lalo lakkaitta. Maka rajin tu, maka rajin. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta napagguru mato. Katu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapui pali-palinna, nappa talessa nyumang terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewe maga. De nakakita-kita, namo leppang ko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya ko engkai pole, jempui masija. Nappa tudappi, aja na mega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi atau air putih? Iya. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi, iya ko makkedai air putih, talenna air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahatki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Maka apa ega makkunrai de pernah tudang lakkainna, kio pole, mamuna apa kadang rumah gaji. Ah, kayak gitu. Ah, nengka baine na cau-cau wartawan. Pernah tudang ten mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane na labbirang yoko warkop e na yoko bolana. Apa yako ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Yako bolana, kio pole. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iyako engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, gangka matinro Nabitta, biasa mengerro-ngerro, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinjue, ko purai mattinju na istirahat, yalengngi es batu ko cakkonna. Iyatu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak, leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengngi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makunru memang. Gaga rapa. Iya. Sibalikanna, iyako makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan, tapasanre yokko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tapaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka mata paliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua, iyako meloki rahmatan lil alamin, ci di bawah, rahmatan lil alamin, manessa pamase nero, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau, iya banna. Jadilah rahmat. Ko imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Katotu imang makkoro, aqimus shalah, wah, lago-lago ni kadi tenri-tenri monri, makko de mopa namai. Iya. Engka ni anak e terri de mopa napaja. Iya. Masigi wiring laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah, aja to tasussai ku imang. Nappai tellu ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Aga si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama ciapa aja, cakkaruddu rita demo berani pajai. Kepaccarama makkatoba jumali wa ettana. Tassitengnga jang, tassijang makkatoba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, Bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro maccenno, isuro, isuro, de nele dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappenedding. Makkotiha. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga nelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga nelli. Tapi namo cukup maneng kebutuhanna, na degaga di nakatenni, tette tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi degaga napake. Pokok maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memmanre penne plastik mi nanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah rinso. Itu mitau ladde ko de nagenna pennena tu. Melli cere, cere kristal, mappamula madenni gangka marajae. Cere lala-lala, engka maneng ko tilaleng, tapi cere sabbo mi tu tuli napake. De napake iya tu ko ilaleng lamari. Sabbo i cerena lao pasae tempel i, padahal engka ilaleng lamari make ga degaga ipake. Wajujunna makkoto, ega patu ko lamarie. Botting sappisenna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siappisenna massaraga, botting siajjamanna massaraga, tacicang maneng mi napake. Mitau ladde tu ko de nagenna bajujunna. Ah, nappa ni ko melo ka, metu lao bottingnge. Madosa tu, depa najokka na madosa. Pak ko mepake wajunna naseng makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de nakkeda-keda tau, alena mi makkeda. Itu makko aja na tasakka na misseng. Iya. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massoro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa saro jaina yolo-yolo na kasi mejjai. Gaga. De to gaga koe. Iya maneng naro peddi ulunna lakkai e. Iya, iya nampa itu Pak nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya, iya ko tulle siruntu'e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko, ko melo ko matinro, ajjenne, niakan memang ti jenne, mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringangngi Fatihah Nabitta, nappa tabbere sellengngi Nabitta. Tania salawat, bere sellengngi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya assalamu alaika ya Khatamun Nabi wal Mursalin. Ucapkan salam, kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta, mungkin di yang pertama dia tidak datang, yang kedua dia tidak datang, tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, "Siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.